ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสถานที่ใหม่ในวันนี้ที่เราได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน Kita bersyukur untuk tempat yang baru yang Tuhan berikan. Kita dapat memuji menyembah Tuhan. อาทิตย์ที่3ใช่ป่ะ Ini minggu ketiga. อาทิตย์ที่3ใช่ไหมครับก็ขอบคุณพระเจ้า Kita bersyukur. ก็ขอฝากนำความคิดถึงมาจากคริสตจักรพันธกิจจังหวัดเชียงใหม่ที่ผมได้ดูแลอยู่ Membawa salam dari jemaat kami di Chiang Mai. และผมเชื่อว่าการที่เรามีสถานที่ใหม่นั้นมันจะเป็นยุคใหม่ของคริสตจักร Dan saya percaya dengan adanya tempat baru itu berarti adalah waktu-waktu yang baru bagi gerejanya. เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนกับพระธรรมอพยพที่เดินทางตลอดในถิ่นทุรกันดารนั้นเราจะยากลำบาก Karena seperti kita keluaran ketika bangsa Israel terus berjalan di padang gurun, itu adalah masa-masa di mana kesukaran ada. ผมคิดถึงที่คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ที่ผมได้ดูแลนะตอนนี้เรามีอายุ22 ปี Saya juga teringat akan gereja kami di Chiang Mai, sekarang umurnya sudah 22 tahun. ประมาณ18 ปีที่เราเช่าสมาคมจีนอยู่ 18 tahun kami menyewa dari gedung dari ini China. แล้วนมัสการแล้วเราใช้สถานที่นั้นอาทิตย์ละครั้งแค่3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง Dan satu minggu kita hanya pakai tempat itu hanya 3 jam. เสร็จแล้วเราต้องรีบออก Setelah itu kita harus segera pergi. ยากลำบากมาก Susah sekali. แต่เมื่อเรามีสถานที่ใหม่ Tetapi ketika kami ada tempat baru, เราใช้เวลาประมาณ2 ปี kita pakai waktu sekitar พระเจ้า 2 tahun. อวยพรมาก Tuhan sangat memberkati. ตอนที่เราจะสร้างนั้นเรามีเงินไม่มาก Pada saat akan membangun, uangnya hanya sedikit. เราอยากจะสร้างห้องประชุมจุ500 ที่ Kita berencana untuk membangun ruang ibadah untuk 500 orang. แต่เพราะว่าเราไม่มีเงิน Tetapi karena tidak ada เรา uang, ก็เลยต้องลดลง 33% jadi kita harus kurangi 33%. ก็ประมาณ300 ที่ Jadi sekitar เพราะฉะนั้นตอนนี้ 300 kursi. ห้องประชุมเราเกือบเต็ม Saat ini ruang ibadah sudah hampir เพ penuh. ราะฉะนั้นเรากำลังจะขยายอีกรอบหนึง Dan kita akan terus berkembang. ที่ผมเล่าเรื่องนี้เพราะผมคิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนี้ด้วย Kenapa saya ceritakan hal ini? Karena saya percaya hal ini juga akan terjadi di tempat เรา ini. ไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะอวยพรท่าน Kita tidak perlu khawatir, Tuhan akan memberkati. ให้เราต้องไปขอบคุณพระเจ้าดี Mari นะค kita รับ berikan tepuk tangan kepada Tuhan kita. พระเจ้าขอให้ไทยเมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน Tuhan berkenan saat kita berkumpul bersama. แต่เราต้องไม่ลืมเป้าหมายชีวิตของเราทั้งหลาย Tetapi kita jangan lupa akan tujuan hidup kita. พี่น้องภารกิจสำคัญของคริสเตียนคือทำลายกิจการของมารซาตาน Tugas penting dari Kristen adalah untuk mematahkan pekerjaan iblis. ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับภารกิจหลักของคริสเตียนคือทำลายกิจการของมาร Tugas penting bagi Kristen adalah untuk mematahkan rencana iblis. เราต่อสู้กับมาร Kita sedang berperang แล้วเรา melawan ก็จะมี iblis. ชัยชนะ Dan kita akan menerima kemenangan. พี่น้องเปิดดูพระธรรม1 ยอห์นบทที่3 ข้อ 8 สิครับ Kalau kita buka di 1 Yohanes 3 ayat ke-8, 1 ยอห์นบทที่3 ข้อ 8 1 Yohanes 3 ayat ke-8. ครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกดังนี้นะครับพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมาร Firman Tuhan berkata, untuk inilah anak Allah menyatakan dirinya, yaitu supaya ia membinasakan perbuatan-perbuatan iblis itu. พระเจ้ามอบงานนี้ให้กับพระเยซู Tuhan Bapa memberikan tugas ini kepada Tuhan มอบ Yesus ให้กับอาดัมกับเอวา dan memberikan juga kepada Adam dan Hawa. และพระเจ้ามอบให้กับเราทั้งหลายด้วย Dan tugas ini juga Tuhan berikan kepada kita semua. พี่น้องที่รักครับท่านเป็นทั้งคนอินโดนีเซียและคนไทย ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนหน้าที่ของท่านคือทำรายงานของซาตาน Saudara, baik saudara orang Indonesia atau saudara orang Thailand, dimanapun saudara berada, tugas saudara adalah mematahkan perbuatan-perbuatan พระ iblis. เจ้าไม่เพียงแต่ให้เรารอดพ้นจากความบาปเท่านั้น Tuhan tidak saja memberikan kita keselamatan dari dosa, แล้วพระเจ้าไม่ได้หมายความให้เรายุ่งมากๆแล้วเราค่อยไปสวรรค์ dan Tuhan juga tidak ingin kita terlalu sibuk di dunia lalu nanti masuk surga. แต่พระเจ้าให้เรามีหน้าที่สำแดงน้ำพระทัยของพระองค์ Tetapi Tuhan ingin kita menyatakan kasih Tuhan. ในคำอธิษฐานพระเยซูว่าไงในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก Kalau kita lihat di doa Tuhan Yesus, biarlah di bumi seperti di surga. อะไรที่อยู่บนสวรรค์ Apa yang ada di surga เป็นหน้าที่ของท่านและข้าพเจ้าที่จะสำแดงในโลกนี้ merupakan tugas kami, tugas kita semua untuk nyatakan di dunia ini. พี่น้องอันนี้งานใหญ่มาก Ini adalah pekerjaan และ besar. เมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Dan saat kita melakukan kehendak Tuhan, เรากำลังนำความจริงของสวรรค์มาต่อสู้กับอำนาจของซาตาน kita sedang membawa kebenaran surga untuk mematahkan pekerjaan-pekerjaan มี iblis. ความขัดแย้งเกิดขึ้น Pasti ada konflik terjadi. เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับในขณะที่เรานมัสการพระเจ้าและเราดำเนินคริสตจักรนั้นมีการต่อต้าน Saudara, saat kita menyembah Tuhan, saat kita melayani Tuhan, pasti ada penolakan-penolakan terjadi. เหมือนกับเมื่อกี้ผมคุยกับผู้นำของท่านบอกว่า
เมื่อตอนที่เราจะเปิดโบสถ์ใช่ไหมครับจะเชิญอาจารย์โจฮันมาใช่ไหม Seperti ketika saya bicara dengan wakil gembala saudara saat kita akan membuka gereja di tempat ini, ada sesuatu terjadi dengan Pak Johan. มีการต่อสู้เกิดขึ้น Ada pertentangan terjadi. คุณแม่เขาเสียชีวิตใช่ไหม Ibunya Pak Johan meninggal. พี่น้องไม่ต้องตกใจ Saudara jangan terkejut. เป็นเรื่องธรรมดา Ini hal yang แต่ biasa. เราชนะพี่น้องที่รักครับ Tetapi kita ada kemenangan. เราจะชนะเมื่อเราอธิษฐาน Kita akan menang saat kita เรา berdoa. จะชนะเมื่อเรามีความเชื่ออย่างชัดเจน Kita akan menang saat kita memiliki iman yang jelas. ฉันต้องมั่นใจพี่น้อง Saudara harus yakin. และเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะประกาศการครอบครองของพระเจ้า Dan saat ini terjadi, kita akan nyatakan Tuhan Yesus. เราจะเป็นผู้ชนะ Dan kita akan menjadi pemenang. เห็นไหมครับพี่น้อง Amin, saudara. เราไม่ใช่ผู้แพ้ Kita bukan orang yang kalah, เราเป็นผู้ชนะ tetapi kita adalah umat pemenang. นี่เป็นเรื่องปกติของเรา Dan ini adalah hal yang biasa bagi ชี kita. วิตของคนที่อยู่มาจากสวรรค์ Hidup orang yang datangnya dari เรา surga, ทุกคนมาจากสวรรค์ kita semua datangnya dari เรา surga. มีชีวิตแห่งการอัศจรรย์ Kita memiliki hidup penuh mujizat. เรามีชีวิตแห่งความสำเร็จ Hidup kita penuh keberhasilan. เรามีชีวิตแห่งสันติสุข Hidup kita penuh damai เรามี sejahtera. ชีวิตที่สำแดงจากพระเจ้า Hidup kita adalah pernyataan เรามี Tuhan ชีวิตที่ sendiri. เข้าใจพระคัมภีร์ Kita hidup kita mengerti firman ฉะ Tuhan. นั้นที่นี่เป็นเรื่องปกติพี่น้อ Dan ง hal ini semua adalah hal yang biasa. ไม่ต้องอยู่แบบคนพ่ายแพ้ Jangan hidup sebagai orang yang ให้เรา kalah. มองจากสวรรค์ Tetapi kita pandang dari surga. สำคัญตรงนี้ Yang penting di sini, พี่น้องครับท่านต้องเปลี่ยนความคิดของท่าน saudara harus ganti pikiran saudara. เราแพ้ Kita kalah เพราะเราคิดว่าเราแพ้ karena kita pikir kita kalah. แต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราแพ้ Tetapi firman Tuhan tidak berkata เพราะ bahwa ฉะนั้น kita เราต้อง kalah. เปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นแบบพระเจ้า Untuk itu kita harus ganti pikiran kita menjadi pola pikir Tuhan. คนที่ไม่ได้เปลี่ยนความคิด Orang จะแพ้ yang tidak berubah pola pikirnya maka akan kalah. อาจารย์ปอลบอกให้เราเปลี่ยนความคิด Paulus berkata, marilah kita berubah cara pikir. พี่น้องความคิดเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าจะใช้ Pikiran adalah alat yang akan Tuhan pakai. ความคิดที่เปลี่ยนแปลงเท่านั้นจะสามารถนำความจริงของพระเจ้ามายังโลกนี้ได้ Akal budi yang berubah inilah yang akan membawa Tuhan dinyatakan พี่ di น้องมอง dunia ซ้ายมื ini. อขวามือเก้าอี้ยังมีที่ว่างอยู่ Saudara lihat kanan kiri saudara masih ada kursi kosong. แต่เก้าอี้มันจะไม่ว่างอีกต่อไป Tetapi kursi ini tidak akan kosong เมื่อ lagi ท่านเปลี่ยนความคิด ketika Anda berubah pola pikir. พี่น้องอย่ามองอย่าดูด้วยสายตาของกายภาพ Saudara jangan hanya melihat dari fisik saja, แต่ต้องมองด้วยสายตาสวรรค์ tetapi harus memandang dari pola pikir พี่น้อง pola ที่รัก pandang ครับ surga. ตอนที่ผมจะซื้อที่ดินของที่โบสถ์ Saudara, ketika saya akan membeli tanah เรา gereja, มีเงิน2 ล้าน kita punya uang 2 juta bang, แต่เราซื้อราคา16 ล้าน tetapi tanah itu harganya 16 juta. แล้วตอนนี้ที่ดินนั้นขึ้นเป็น70 ล้าน Dan saat ini harganya naik 70 juta. เราไม่มีเงิน Kita tidak ada uang. ผมบอกกับสมาชิกบอกว่า Saya bicara kepada jemaat, เราไม่มีเงิน kita tidak punya uang, แต่เราดำเนินชีวิตแบบเศรษฐี tetapi kita jalani hidup kita seperti jutawan. เราอยากได้อะไรเดี๋ยวพระเจ้าก็ให้ Kita mau apa nanti Tuhan beri. พี่น้องอย่ามองด้วยสายตาอันนี้ Saudara jangan lihat dari mata ini. วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนความคิด Hari ini saya akan bicara tentang perubahan pola pikir. การเปลี่ยนความคิดต้องเริ่มที่การกลับใจใหม่ Perubahan pola pikir harus dimulai dari พี่น้อง pertobatan. ดูในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อ17สิครับ Kalau saudara lihat dari Matius 4 ayat ke-17, มัทธิวบทที่4ข้อ17 Matius pasal keempat ayat ke-17, พระเยซูตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว Tuhan Yesus berkata, bertobatlah sebab kerajaan surga sudah dekat. พี่น้องท่านจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ท่านต้องกลับใจ Saudara ingin masuk ke kerajaan surga harus bertobat. ไม่ใช่เป็นเพียงแต่เรื่องความรอด Bukan hanya soal keselamatan saja. แต่ผมอยากจะบอกกับพวกเราว่า Tetapi saya ingin katakan การ adalah กลับใจนี้หมายถึงการกลับไปมองด้วยมุมมองของพระเจ้า pertobatan ini adalah kembali memandang sesuai dengan pola pandang Tuhan. กลับไปสู่มุมมองของพระเจ้า Kembali pada pola pandang Tuhan. พระเจ้ามองยังไง Tuhan, bagaimana Tuhan memandang, เราต้องมองอย่างนั้น kita harus memandang seperti itu juga. และการกลับใจนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเราทุกอย่าง Dan pertobatan ini akan membawa impact kepada hidup kita เรา seluruhnya. ต้องไม่คิดแบบโลก Kita harus jangan pikir secara dunia. เราต้องคิดแบบคนฝ่ายวิญญาณ Kita harus pikir secara manusia roh. เราต้องดำเนินชีวิตด้วยฤทธิ์เดช Kita harus jalani hidup kita dengan kuasa Tuhan, ด้วยชัยชนะ dengan kemenangan, ไม่ใช่ด้วยความท้อแท้ bukan dengan kelemahan, ไม่ใช่ด้วยความล้มเหลว bukan dengan kegagalan. เมื่อพระเยซูมา Saat Tuhan Yesus พ datang, ระเยซูมาพร้อมกับแผ่นดินสวรรค์ Tuhan datang dengan kerajaan surga. พระองค์กระตุ้นให้เรานั้นมองความจริงแบบแผ่นดินสวรรค์ Tuhan sedang ingin membawa kita untuk
memandang secara surga. พี่น้องท่านต้องฝึกมองแบบคนสวรรค์ Kita harus melatih untuk memiliki pola pandang ถ้าเรา surga. ไม่เปลี่ยนความคิด Kalau kita tidak berubah pola เราจะ pikir, ไม่เข้าใจฤทธิ์เดชของพระเจ้า maka kita tidak akan mengerti kuasa Tuhan. พระเยซูบอกแต่ถ้าผู้ใดไม่มาเกิดใหม่ คนนั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ Tuhan berkata, barang siapa tidak lahir baru, maka dia tidak bisa melihat kerajaan พี่ surga. น้องเศรษฐกิจตอนนี้มีปัญหา Saudara, ekonomi sekarang ada masalah. เราเจอปัญหาหรือเปล่า Apakah saudara mengalami masalah แต่เราไม่ juga? ท้อใจ Tetapi kita tidak ถ้า menyerah. เราไม่ได้มองด้วยสายตานี้ Karena kita tidak memandang dengan mata แต่ ini, เรามองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณ tetapi kita memandang dengan manusia rohani. ไม่ใช่เราไม่กลัว Bukan berarti kita tidak takut. ถ้าเราเป็นคนทั่วไปเรากลัว Kalau kita adalah manusia biasa, แต่ kita เรา takut. ไม่กลัว Tetapi kita tidak เพราะ takut เรามีพระเจ้า karena kita memiliki พี่ Tuhan. น้องเราต้องกระหายจะเห็น Kita harus haus untuk melihat. เราต้องหิวที่จะเห็น Kita harus lapar untuk melihat. เห็นแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ Untuk melihat kerajaan surga itu เห็น dinyatakan. แผ่นดินของพระเจ้าทะลุทะลวงเข้ามาในมิติของโลกนี้ Melihat kerajaan surga itu menerobos dunia ini. แล้วท่านจะเห็นฤทธิ์เดชพระเจ้า Dan saudara akan melihat kuasa Tuhan ทำไม dinyatakan. บางคริสตจักรมีฤทธิ์เดช Kenapa di beberapa gereja ada kuasa Tuhan? บางคริสตจักรไม่มีฤทธิ์เดช Beberapa gereja tidak dirasakan kuasa เพ Tuhan. ราะคนในคริสตจักรนั้น Karena orang di dalam gereja itu มองไม่เหมือนกัน memiliki pola pandang yang tidak ท่านจะ sama. มีฤทธิ์เดชหรือไม่มีฤทธิ์เดช Saudara ingin menerima kuasa Tuhan atau tidak? ใครเป็นผู้ตัดสินใจ Siapa yang memutuskan? ไม่ใช่พระเจ้า Bukan Tuhan. แต่เป็นใครครับ Tetapi siapa แต่ saudara? เป็นท่านและข้าพเจ้า Tetapi saudara dan saya. เห็นไหมครับ Amin saudara. พี่น้องครับในให้เรากลับมาที่มุมมองของพระเจ้า Kita kembali kepada pola pandang Tuhan. ให้เราเปิดพระธรรมผมจะพูดถึงว่ามีความคิดเชื้อความคิดอยู่3อย่าง Ada ragi pikiran, 3 macam ragi. โอเคให้เราดูพระคัมภีร์ด้วยกันก่อน Kita lihat firman Tuhan โอ sama-sama. เคมัทธิวบทที่13ข้อ33 Matius 13 ayat ke-33. ในตอนนี้พระเยซูคริสต์พูดถึงเชื้อขนมปัง Saat ini Tuhan Yesus sedang bicara tentang ragi. โอเคมัทธิวบทที่13ข้อ33นะครับ Matius 13 ayat ke-33. พระองค์ยังตรัสคำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง3 ถังจนแป้งนั้นฟูขึ้น Dan ia menceritakan perumpamaan ini juga kepada mereka. Hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai khamir seluruhnya. พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อ Firman Tuhan berkata kerajaan surga bagaikan ragi. อันนี้มันเชื้อที่1นะพี่น้อง Ini ragi yang pertama. ขอดูพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งมาระโกบทที่8 Kita lihat lagi di Markus 8 ข้อ13ถึงข้อ21 ayat 13 sampai 21. จะยาวนิดหน่อยนะครับ Ini agak panjang ที่ saudara. จริงผมคิดว่าเราน่าจะอ่านนะครับ Tetapi lebih baik kita baca saya โอ kira. เคอันนี้ภาษาอินโดได้ไหมครับ Markus 8 ayat 13 sampai 21. Ia meninggalkan mereka, ia naik pula ke perahu dan bertolak ke seberang. Tentang ragi orang Farisi dan ragi Herodes. Kemudian ternyata murid-murid Yesus lupa membawa roti, hanya sebuah saja yang ada pada mereka dalam perahu. Lalu Yesus memperingatkan mereka, katanya, berjaga-jagalah dan awaslah terhadap ragi orang Farisi dan ragi Herodes. Maka mereka berpikir-pikir dan seorang berkata kepada yang lain, itu dikatakannya karena kita tidak mempunyai roti. Dan ketika Yesus mengetahui apa yang mereka perbincangkan, ia berkata, mengapa kamu memperbincangkan soal tidak ada roti? Belum jugakah kamu faham dan mengerti? Telah degilkah hatimu? Kamu mempunyai mata, tidakkah kamu melihat? Dan kamu mempunyai telinga, tidakkah kamu mendengar? Tidakkah kamu ingat lagi? Pada waktu aku memecah-mecahkan 5 roti untuk 5.000 orang itu, berapa bakul penuh potongan-potongan roti kamu kumpulkan? Jawab mereka, 12 bakul. Dan pada waktu 7 roti untuk 4.000 orang itu, berapa bakul penuh potongan-potongan roti kamu kumpulkan? Jawab mereka, 7 bakul. Lalu katanya kepada mereka, masihkah kamu belum mengerti? พี่น้องพระธรรมของพระเจ้า2 ตอนนี้เนี่ยมีเชื้ออยู่3 อย่าง Dua perikop ini menjelaskan tentang 2 macam ragi. เชื้อที่1ก็คือเชื้อของเฮโรด Yang pertama adalah ragi Herodes. เชื้อที่2คือเชื้อแห่งฟาริสี Yang kedua adalah ragi Farisi. และเชื้อที่3คือเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Dan yang ketiga adalah ragi kerajaan surga. พี่น้องเชื้อเนี่ยเป็นภาพของอิทธิพลในความคิดของเรา Saudara, ragi ini adalah gambaran kuasa dalam pikiran kita. เ
เชื้อขนมปังทำให้ขนมปังฟูขึ้นใช่ไหม Ragi roti membuat tepung mengembang. แล้วก็ความร้อนในเตาอบเนี่ยทำให้เชื้อทำงาน Dan panas di dalam oven itu membuat ragi ini bekerja. พี่น้องทุกคนมีเชื้อในหัว Masing-masing kita semua memiliki ragi dalam pikiran. ไฟแห่งความยากลำบากทำให้เชื้อความคิดของเราถูกเปิดเผยออกมา Api dari permasalahan membuat ragi itu aktif dalam pikiran kita. ถ้าเชื้อที่เรามีเป็นเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Kalau ragi yang kita miliki adalah ragi kerajaan surga, ความจริงของแผ่นดินสวรรค์จะเปิดออก maka kebenaran surga itu akan terbuka. แต่ถ้าเชื้อของเราเป็นเชื้อของฟาริสีหรือเฮโรดมันจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางแผ่นดินของพระเจ้า Tetapi kalau ragi yang kita ada dalam pikiran adalah ragi Herodes dan ragi Farisi, maka itu akan menghambat pekerjaan Tuhan. ผมจะอธิบายทีละเชื้อ Saya akan jelaskan masing-masing ragi. เชื้อที่หนึ่งเป็นเชื้อของเฮโรด Ragi pertama adalah ragi Herodes. เชื้อของเฮโรดคืออะไร Apa itu ragi Herodes? เชื้อของเฮโรดคืออิทธิพลของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแบบคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า Ragi Herodes adalah kuasa dalam pikiran yang kepada orang yang tidak percaya Tuhan. พื้นฐานของเชื้อนี้อยู่ที่กำลังของมนุษย์และพึ่งพาตัวเอง Dasar dari ragi ini adalah kekuatan manusia dan mengandalkan kekuatan diri sendiri. คริสเตียนก็มีเชื้อนี้ได้ Orang Kristen juga bisa memiliki ragi เชื้ ini. อแห่งเฮโรดนี่จะตัดพระเจ้าออกจนหมด Ragi Herodes akan memisahkan Tuhan. มีแต่ตัวเอง Semuanya adalah diri sendiri. ข้าพเจ้าเอง Saya sendiri. ฉันมีเงิน Saya punya uang. ฉันมีความสามารถ Saya punya kemampuan. ฉันมีทุกอย่าง Saya punya semuanya. อยากได้อะไร Ingin sesuatu, บอกมา bilang. นี่คือเชื้อของเฮโรด Ini adalah ragi Herodes. บางคนก็จะบอกว่าพระเจ้าช่วยคนที่ช่วยตัวเองก่อน Beberapa orang berkata Tuhan menolong orang yang berusaha dengan dirinya sendiri. แล้วถ้าหากว่าเราอยู่ในเรือที่ไม่มีขนมปังแบบเมื่อกี้นี้ Dan kalau kita berada di dalam kapal yang isinya tidak ada roti, คนที่มีเชื้อเฮโรดนี่จะบอกอย่างนี้ orang yang memiliki ragi Herodes akan berkata, ครั้งต่อไปรอบคอบเลยสิอย่าลืมเอาขนมปังมา nanti next time kamu harus lebih teliti, jangan lupa bawa roti. คุณสร้างปัญหาเพราะคุณลืม Kamu bikin masalah karena kamu lupa. คุณต้องรับผิดชอบ Kamu harus tanggung jawab. เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะเชื่อพระเจ้าในทฤษฎีเท่านั้น Orang-orang ini percaya Tuhan hanya di dalam teori saja. แต่จริงๆ พระเจ้าไม่มีสำหรับเขา Tetapi sesungguhnya Tuhan tidak ada di เขาไม่ได้ dalamnya. บอกว่าไม่มีพระเจ้า Bukan berarti tidak ada Tuhan. เขาอาจจะมีหลักข้อเชื่อ Mungkin dia ada prinsip percaya Tuhan. แต่เมื่อเจอปัญหาเขาไม่คิดถึงพระเจ้า Tetapi ketika mengalami masalah, Kita Tuhan ingin. dilupakan. Hanya ingat diri sendiri saja. คิดถึงเงินตัวเอง Hanya ingat kepada uangnya saja. ถึงแบงค์ Hanya ingat kepada bank. เขาไม่อธิษฐาน Mereka tidak berdoa. ไม่คิดจะให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วม Dia tidak ada rencana untuk membawa Tuhan masuk dalam ไม่ hidupnya. มีการแทรกแซงของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต Tidak ada intervensi Tuhan di dalam hidupnya. เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นคริสเตียน Dia mungkin mengaku adalah seorang Kristen. แต่เขาก็ไม่ต่างอะไรจากคนไม่ใช่คริสเตียนเลย Tetapi tidak ada bedanya dengan orang yang bukan มีปัญ Kristen. หาไม่เคยหาพระเจ้า Ada masalah tidak pernah datang kepada ไม่ Tuhan. เคยขอคำปรึกษาจากพระเจ้า Tidak pernah berdoa kepada ไม่ Tuhan. เคยอ่านพระคัมภีร์ Tidak pernah baca firman Tuhan. ไม่ได้เชิญพระเจ้าเข้ามาแทรกแซง Tidak pernah mengundang Tuhan untuk menolong. เขาสนใจเฉพาะวิชาการ Dia hanya peduli dengan teori, ความพยายาม dengan usaha, วินัย dengan disiplin, บริหารงาน dengan manajemen, ทำงานหนัก dengan kerja keras. แล้วเขาก็บอกว่า Dan dia berkata, เราทำทุกอย่างได้ kita bisa melakukan segala sesuatu. Kita punya uang, เรามีหัวใจ kita punya hati, เรามีความคิด kita punya pikiran, เรามีความสามารถ kita punya kemampuan. งานจะสำเร็จ Maka pekerjaan akan berhasil. พระเจ้าอยู่ไหน Tuhan di mana? ไม่มี Tidak ada. เขาอาจจะพูดว่าเป็นคริสเตียน Tapi dia mungkin mengaku seorang Kristen, แต่พระเจ้าไม่มี tetapi tidak ada เขา Tuhan. อาจจะสร้างตึกสวย Mungkin dia bangun bangunan tinggi เขา bagus. อาจจะมีคนมาก Mungkin dia punya anak buah banyak, แต่พระเจ้าไม่รู้อยู่ไหน tetapi tidak tahu Tuhan ada di mana. ที่แล้วครับตอนนี้คริสเตียนอย่างนี้มีมาก Saudara, Kristen seperti ini saat ini banyak, นั่นอันตรายอย่างยิ่ง dan ini sangat พระเจ้า berbahaya. ไม่มีแล้ว Tuhan sudah tidak ada. เชื้อแห่งฟาริสีเป็นอะไรครับประการที่สอง Yang kedua, ragi Farisi. เชื้อฟาริสีต่างจากเชื้อเฮโรด Ragi Farisi berbeda dengan ragi Herodes. เชื้อฟาริสีเป็นระบบของศาสนา Ragi Farisi ini adalah sistem agamawi. เขายอมรับพระเจ้า Dia mengaku Tuhan, เรายอมรับว่าพระเจ้ามี dia mengaku bahwa Tuhan itu แต่ ada, เขาไม่ยอมรับประสบการณ์ฤทธิ์เดช tetapi dia tidak mengaku pengalaman kuasa Tuhan. มีพระเจ้าเป็นเพียงรูปแบบ Tuhan hanya sebagai sebuah model, แต่ไม่มีฤทธิ์เดช tetapi tidak ada ถ้าเขา kuasa. อยู่ในเรือกับสาวก Kalau orang-orang ini ada di dalam satu kapal dengan murid Kau Tuhan cakap Yesus ini. saat itu, dia akan berkata, พระเจ้าคงจะ
อยากให้เราเข้าใจว่าความรู้สึกของคนหิวโหยเป็นยังไงบ้าง Mungkin jangan berkata, mungkin Tuhan ingin kita mengerti bagaimana perasaan orang-orang yang เขา kelaparan. ยึดศาสนา Mereka mengandalkan agama. เขาสามารถอธิบายสถานการณ์ได้ Mereka semua bisa menjelaskan situasi. ทำไมคนนี้ไม่สบาย Kenapa orang ini sakit? เพราะทำบาป Karena berdosa. ทำไมคนนี้มีปัญหาการเงิ Kenapa น dia ada masalah keuangan? เพราะไม่ถวายสิบลด Karena tidak memberikan เขา persepuluhan. รู้ Dia tahu, แต่ไม่มีคำตอบ tetapi nggak ada jawaban. ฟาริสีเหมือนกันไม่ยอมให้พระเจ้าไม่ได้ให้พระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเขา Orang Farisi juga sama, mereka tidak mengizinkan Tuhan bekerja dalam hidupnya. เขาดีกว่ากลุ่มที่หนึ่ง Mereka lebih baik daripada yang kelompok pertama. เขายืนยันให้คนอธิษฐาน Mereka masih terus nyuruh orang untuk แต่ berdoa, เขาก็จะบอกว่า tetapi mereka berkata, อย่าไปหวังว่าพระเจ้าจะตอบมากนะ jangan banyak berharap kalau Tuhan akan menjawab. พี่น้องที่รักครับคนเชื้อฟาริสีรู้จักพระเยซูในทางที่ผิด Orang-orang Raji Farisi ini mengenal Tuhan Yesus dengan cara yang salah. เหมือนกับประชาชนชาวนาซาเรตใช่ไหม Seperti orang-orang Nazaret. รู้จักพระเยซู Mereka kenal dengan Tuhan พระเยซู Yesus. คือใคร Siapa Tuhan Yesus? พ่อแม่เขาเราก็รู้จัก Saya kenal orang tuanya. พี่น้องเขาก็รู้จัก Adik-adiknya saya kenal. พระเยซูทำการอัศจรรย์ได้หรือเปล่า Tuhan Yesus bisa melakukan mujizat tidak? ไม่ได้ Tidak bisa. เป็นเหมือนฟาริสี Seperti Farisi. พี่น้องที่รักครับเขารู้จักพระเจ้าเพียงรูปแบบ Mereka hanya mengenal Tuhan sebagai sebuah model. แต่เขาไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า Tetapi mereka tidak memiliki hubungan intim dengan ค Tuhan. รับคริสเตียนคือคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า Kristen adalah orang-orang yang memiliki hubungan intim dengan Tuhan. ฟังเสียงพระเจ้า Mendengarkan suara รู้ Tuhan. ว่าพระเจ้าจะนำยังไง Tahu tuntunan Tuhan. ในปัจจุบันนี้มีคนจำนวนมากในคริสตจักรพึงพอใจกับเชื้อแบบนี้ Saat ini banyak orang-orang di gereja yang puas dengan ragi ini. วันอาทิตย์เขาดีใจที่มาโบสถ์ Hari Minggu mereka bersukacita datang ke แต่เขาไม่ gereja. มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเลย Tetapi tidak memiliki hubungan apa-apa dengan ภูมิ Tuhan. ใจในความสามารถของตัวเอง Bangga dengan kemampuan dirinya. ภูมิใจที่มาโบสถ์ได้ Bangga bisa datang ke gereja. แต่ไม่มีฤทธิ์เดชที่จะแก้ปัญหา Tetapi tidak menerima kuasa apapun yang dapat menyelesaikan พี่น้อง masalahnya. เพราะฉะนั้นคนกลุ่มที่สองก็น่าสงสาร Untuk itu saudara, orang-orang kelompok kedua ini juga kasihan. แล้วคนที่มีเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์เป็นยังไงครับพี่น้อง Lalu yang ketiga, bagaimana dengan orang-orang yang memiliki ragi พระเย kerajaan ซู surga? เตือนระหว่างเชื้อของเชื้อแห่งเฮโรดกับเชื้อฟาริสี Tuhan mengingatkan hati-hati dengan ragi Herodes dan ragi เพราะว่า Farisi. เชื้อสองอันนี้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงความคิด Karena dua ragi ini menentang akan perubahan pola pikir. และพระเยซูเปิดเผยคุณสมบัติสำคัญของอิทธิพลของเฮโรดกับฟาริสีมาจากการกลัวมนุษย์ Dan Tuhan Yesus memberikan ciri khas dari Herodes dan Farisi ini dimulai dari takut akan manusia. มีแรงจูงใจมาจากสิ่งที่มนุษย์คิด Motivasinya dari pola pikir manusia. แต่สำหรับคนที่มีเชื้อแห่งแผ่นดินสวรรค์ Tetapi bagi orang yang memiliki pola pikir surga, เขาจะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า mereka akan jalani hidupnya lewat takut akan Tuhan. เขาไม่ได้ถูกโน้มน้าวด้วยความคิดของมนุษย์ Dia tidak ditarik, tidak dipasung, tidak dibawa oleh pikiran manusia. พี่น้องที่รักครับสาวกกลัวอะไร Saudara, apa yang ditakuti oleh murid-murid กลั Tuhan วที่ Yesus? ไม่ได้เอาอาหารมา Murid-murid Tuhan Yesus takut karena tidak membawa makanan. พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าเมื่อกี้ที่เราอ่านไป Saudara, firman Tuhan yang baru kita baca tadi, พระเยซูตำหนิเขา Tuhan Yesus menghardik mereka. ทำไมพระเยซูตำหนิ Kenapa Tuhan Yesus menegur เพ mereka? ราะก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ Karena sebelum kejadian ini, พระเยซูทำการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่2 ครั้ง Tuhan baru saja melakukan mujizatnya 2 kali. เรื่องเดียวกัน Hal yang sama. ครั้งที่หนึ่งคืออะไรครับ Yang pertama adalah พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว Tuhan memberikan makanan untuk 5.000 orang lewat 2 ikan dan 5 roti dan 2 ikan. แล้วครั้งที่ Dan yang kedua, 2เรื่องเดียวกัน hal yang sama. คราวนี้เลี้ยงคน 4,000 คนด้วยขนมปัง7 ก้อน Tuhan memberikan makan 4.000 orang lewat 7 roti. สาวกเหล่านี้เห็นพระเยซูก็จะทำอะไรเรียบร้อยแล้ว Murid-murid ini baru saja melihat pekerjaan Tuhan Yesus. ทั้งเพิ่งเห็นการอัศจรรย์มา Padahal baru saja melihat แต่เมื่อ pekerjaan Tuhan. ขึ้นมาบนเรือไม่ได้ขนมปังมาเขากลัว Tetapi saat naik ke kapal tidak bawa roti, mereka takut. พี่น้องครับความคิดของเขาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาขาด Pikiran mereka dimulai dari sesuatu yang kurang. มันขัดแย้งกับการสำแดงของพระเจ้าที่เพิ่งให้เขาเห็น Dan itu sangat bertentangan dengan pekerjaan yang baru saja Tuhan lakukan. เขาสร้างความคิดบนพื้นฐานที่ผิด Dia membangun pikirannya lewat
atas dasar yang salah. ความคิดของสาวกเริ่มต้นที่สิ่งที่เป็นปัญหา Pikiran murid-murid Tuhan Yesus dimulai dari yang namanya masalah. ขาดขนมปัง Tidak ada roti. มันขัดแย้งกับการสำแดงการอัศจรรย์ที่เขาเพิ่งมองเห็น Sungguh itu sangat bertentangan dengan mujizat yang baru saja mereka lihat. พี่น้องขอดูพระธรรมมัทธิวบทที่15ข้อ6นะครับ Kalau kita lihat sama-sama saudara di Matius 15 ayat ke-6, มัทธิวบทที่15ข้อ di Matius pasal ke-15 ayat ke-6, 6อย่างนั้นแหละท่านทั้งหลายทำให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าเป็นหมันไปเพราะเห็นแก่คำสอนของพวกท่าน dengan demikian firman Allah kamu nyatakan tidak berlaku demi istiadatmu sendiri. เขาทำให้ความพระวจนะธรรมของพระเจ้าไม่เกิดผล Mereka membuat firman Tuhan tidak เพ bekerja ราะคิดถึงความคิดของมนุษย์ karena hanya pikir secara manusia. เขาสร้างความคิดที่ผิด Mereka membangun pikiran yang salah. แทนที่จะฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า Bukannya mendengarkan firman Tuhan, พระวจนะที่สดใหม่ firman Tuhan yang เขา segar, ไม่ฟัง mereka tidak dengar. เขากลับไปสู่ความกลัว Tetapi kembali kepada ketakutan, เขากลับไปสู่ธรรมบัญญัติอันเดิม tetapi kembali kepada hukum-hukum lama, ฤทธิ์เดชของพระเจ้าหายไปหมด sehingga kuasa Tuhan tidak ada di situ. พี่น้องครับพวกสาวกมีถ้อยคำที่ใหม่สดที่พระเจ้าให้กับเขา Saudara, murid-murid Tuhan Yesus baru mendapatkan ucapan Tuhan Yesus yang segar, แต่เขาไม่เข้าใจ tetapi mereka tidak พี่ mengerti. น้องครับเมื่อท่านเผชิญปัญหาท่านแก้ปัญหาอย่างไร Saudara, saat saudara mengalami masalah, bagaimana ท่าน saudara มองปัญ memecahkannya? หา Bagaimana saudara memandang masalah itu? จากสิ่งที่ไม่มี Memandang lewat hal yang tidak หรือ ada, ท่านมองที่พระเจ้าที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง atau saudara memandang lewat pola pandang Tuhan yang memiliki segalanya? สองทางเราเลือกเอา Ini adalah dua pola pandang yang kita harus pilih. พี่น้องขอดูพระธรรมมัทธิวบทที่8ข้อ Kalau kita lihat kembali saudara di Matius 8 ayat ke-17. 17มัทธิวบทที่8ข้อ17นะครับ Matius 8 ayat ke-17. เมื่อพระเยซูทรงทราบจึงตรัสแก่เขาว่าเหตุไฉนพวกท่านจึงพูดกันและกันถึงเรื่องไม่มีขนมปังท่านยังไม่รู้และไม่เข้าใจหรือใจของท่านมืดมัวหรือมาระโกเท่านี้มาระโกบทที่8ข้อ17ครับ Markus 8 ayat ke-17. Dan ketika Yesus mengetahui apa yang mereka perbincangkan, ia berkata, "Mengapa kamu memperbincangkan soal tidak ada roti?" เขาคุยกันในท่ามกลางสาวกไม่มีขนมปัง Para murid-murid Tuhan Yesus sedang bicara satu sama lain soal tidak ada roti. พี่น้องครับก่อนหน้าการเลี้ยงฝูงชนพระเยซูไม่ได้ตรัสแบบนี้ Saudara, sebelum Tuhan Yesus memberikan makanan kepada ribuan orang, Tuhan tidak berbicara seperti ini. เพราะว่าพวกเขายังไม่มีมาตรฐานที่จะเปรียบเทียบ Karena murid-murid Tuhan Yesus belum ada standar yang untuk dibandingkan. เขาไม่มีประสบการณ์การอัศจรรย์ของพระเยซู Mereka belum mengalami mujizat Tuhan Yesus sebelumnya. ตอนนี้พระเยซูนำสาวกเข้าสู่การอัศจรรย์ Sekarang saat ini Tuhan Yesus membawa murid-muridnya masuk ke dalam mujizat. การอัศจรรย์2 ครั้งที่เขาดูพระเยซูคริสต์เจ้าเลี้ยงคน 2 kali mereka melihat Tuhan Yesus melakukan mujizat memberikan makanan kepada ribuan orang. ทำไมให้เห็นการอัศจรรย์ Kenapa Tuhan Yesus harus suruh dia untuk melihat mujizat พระ itu? เจ้าให้เขาเห็นการอัศจรรย์พระเจ้าต้องการเปลี่ยนความคิดเขาใหม่ Tuhan ingin mereka melihat, menyaksikan mujizat supaya pola pikir mereka berubah, มีความคิดใหม่เกิดขึ้น supaya ada pola pandang baru. เพราะฉะนั้นตอนนี้มาตรฐานเขาเปลี่ยน Seharusnya saat ini standarnya sudah berubah. แทนที่เป็นมาตรฐานความสามารถของตัวเอง Bukan lagi standar kemampuan diri sendiri, แต่เป็นมาตรฐานของการอัศจรรย์ tetapi standarnya sekarang adalah standar mujizat Tuhan. การอัศจรรย์เป็นมาตรฐานใหม่ของเขา Mujizat Tuhan adalah standar เพ baru ราะฉะ bagi นั้นพระ mereka. เจ้าจึงตำหนิเขา Sehingga Tuhan menegur mereka. พี่น้องครับขอให้เราคิดให้ดี Saudara, kalau kita coba pikir secara baik-baik, ๆโบสถ์ที่ของเราที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยที่โนโวเทล gereja tempat kita sejak di Novotel, ผมเชื่อว่ามีการอัศจรรย์มากมาย saya percaya banyak mujizat พระเจ้า terjadi. ช่วยเหลือการเงิน Tuhan menolong keuangan, พระเจ้าช่วยเหลือเรื่องผู้น Tuhan menolong ำพระ pemimpin, เจ้าช่วยเหลือเรื่องสมาชิก Tuhan menolong soal เรา jemaat. เห็นการอัศจรรย์หลายอย่างใช่ไหม Kita melihat banyak mujizat telah terjadi. เมื่อท่านมาอยู่ที่นี่ Dan saat saudara ada di tempat ini, ผมรู้ว่ามีปัญหาแน่นอน saya percaya pasti ada masalah. ท่านคิดยังไง Bagaimana cara เรา berpandang มีโอกาส saudara? คิด2 แบบ Kita bisa 2 cara. มองปัญหา Melihat ke masalah, สัญญาหมดแล้ว aduh kontrak sudah habis, ห้องยังสร้างไม่เสร็จ ruangan belum selesai dibangun. ทำยังไง Bagaimana ใช่ไหม caranya? ครับ Benar saudara? เงินไม่พอ Uang tidak cukup. ทำยังไง Bagaimana? ที่เรามองปัญหา Kita melihat masalah. แล้วพ่อของเราคือใคร Bapak kita siapa? พ่อเราอยู่ในสวรรค์ Bapak kita ada di surga. มีเงินมากม
มาย punya banyak uang, แต่ยังเบิกไม่ได้ tetapi belum bisa ditarik uangnya. ถึงเวลาพระเจ้าให้เบิก Sampai waktunya Tuhan kasih uang. จริงหรือเปล่าพี่น้อง Amin, saudara. พี่น้องท่านจะมองอะไรอ่ะ Saudara memandang kemana? ท่านจะมองปัญหาหรือจะมองพระเจ้า Saudara memandang ke masalah atau mau memandang kepada Tuhan? เรามีแนวโน้มที่จะมองปัญหา Tetapi kecenderungannya kita melihat เรา masalah. ต้องมองพระเจ้า Kita harus memandang ผมจะ pada แบ่ง Tuhan. ให้ฟังเรื่องหนึ่ง Saya ingin bersaksi. เมื่อ3 อาทิตย์ก่อน 3 minggu yang lalu, ผมคิดเทศนาที่โบสถ์ saya kasih khotbah di พูดถึงพ gereja. ระพรที่พระเจ้าให้กับคริสตจักร Bicara soal berkat-berkat-berkat. แล้วผมก็ทำแบบเมื่อกี้ว่าพวกเราดูซิตอนนี้ห้องประชุมเต็มหมดแล้ว Dan saya juga ajak jemaat untuk berpikir, lihat sekarang เรา ruangan sudah เรา penuh. มีที่นั่งประมาณ280 ที่ Kita punya kursi 280 kursi. ถ้าใครมาช้าไม่มีที่นั่ง Kalau bagian telat tidak ada kursi. แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยพี่น้องรู้หรือเปล่าว่า เราจะต้องขยาย Dan saya bilang, saudara tahu kita harus berkembang. เราไม่มีเงิน Tapi nggak punya uang. แต่เราอยู่แบบเศรษฐี Tetapi kita hidup seperti orang kaya. พระเจ้าจะอวยพรเรา Tuhan pasti akan ให้เรา memberkati kita. เชื่อพระเจ้า Mari kita berdoa, kita beriman. ผมเทศนาแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร Saya berkhotbah terus udah selesai. อันนี้เป็นตัวอย่างแค่นั้นเอง Ini baru contoh. แล้วผมก็เดินลงห้องประชุมจากห้องลงบนธรรมาสน์ไปทักทายสมาชิกหลังจากเทศนาเสร็จ Lalu selesai ibadah, saya tegur sapa dengan para jemaat. พี่น้องรู้เปล่าพระเจ้าเคลื่อนสมาชิกคู่หนึ่ง Saudara tahu Tuhan menggerakkan hati sepasang jemaat. ภรรยาเดินมาหาผม Istrinya datang kepada saya, แล้วพูดกับผมว่า terus bicara kepada saya, อาจารย์ครับ Pak Pendeta, พระเจ้าพูดกับหนู Tuhan bicara kepada saya. ขอถวายเงิน1 ล้านบาท Saya ingin berikan persembahan 1 juta แล้ว baht. เขาบอกว่า1 ล้านบาทเอาไปเลย Dan dia bilang, nih 1 juta. จะสร้างเมื่อไหร่บอกมาจะโอนเงินมาทันที Kapan mau bangun saya akan transfer. พี่น้องผมไม่ได้ขอเขา Saya tidak minta, แต่ผมไม่ได้มองปัญหา tetapi saya tidak memandang ผมแบ่ masalah. งปันนิมิตที่พระเจ้าให้กับผม Saya hanya membagikan visi yang Tuhan berikan. งานของเราคือต่อสู้กิจการของซาตาน Pekerjaan kita adalah mematahkan pekerjaan-pekerjaan เรา iblis. ต้องไว้ใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพี่น้องของเรา Kita harus sungguh-sungguh percaya kepada Roh Kudus. ไม่ใช่ผมทำงานคนเดียว Bukan saya bekerja แต่ sendiri, เราทำงานทุกคน tetapi kita semua sama-sama คริสตจักรนี้ก็ bekerja. เช่นเดียวกัน Gereja ini juga sama. ไม่ใช่ทีมผู้นำทำงาน Bukan แต่ทีมเดียว bukan hanya pemimpin saja yang bekerja, แต่เราทุกคนจะร่วมกันทำงาน tetapi kita semua akan sama-sama นี่ bekerja. คือเชื้อของแผ่นดินสวรรค์ Ini adalah ragi kerajaan surga. พี่น้องครับถ้าท่านทาให้ผู้นำทำงานคนเดียวท่านไม่ใช่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า Saudara, kalau saudara biarkan pemimpin saudara yang bekerja sendiri, ini bukan kehendak ผู้ Tuhan. นำเป็นเพียงผู้ประสานงานเท่านั้น Pemimpin ini hanya sebagai koordinator จริง saja. หรือเปล่าครับพี่น้อง Benar saudara? เราต้องช่วยกัน Kita harus saling tolong menolong. ไม่ใช่เพียงแต่ทำงาน Bukan hanya bekerja, เพื่อทำงาน bekerja untuk bekerja, แต่พระเจ้าจะอวยพร tetapi Tuhan akan เมื่อเรามีความเป็น memberkati. น้ำหนึ่งใจเดียวกัน Saat kita ada unity, เมื่อเราทำงานด้วยกัน saat kita saling bekerja ต้อง sama, มีความคิดใหม่ kita harus memiliki pola pikir เรา baru. ต้องมีมุมมองใหม่ Kita harus punya pola pandang ม baru, องแบบพระเจ้า memandang lewat pola pandang จะ Tuhan. กลับไปสู่มิติเดิมที่ไม่มีพระเจ้า Jangan kembali ke dimensi lama yang tidak ไม่ ada มีการ Tuhan, อัศจรรย์ tidak ada mujizat. พี่น้องผมพูดในฐานะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ Saudara, saya bicara dalam status saya sebagai ผม saintis. ผมมีอาชีพเป็นหมอ Pekerjaan saya adalah dokter. แต่ผมพูดเรื่องการอัศจรรย์ Tetapi saya bicara soal mujizat. ไม่มีเหตุผล Bukannya tidak ada dasarnya. บางคนคิดว่าเรื่องของการอัศจรรย์เป็นเรื่องของคนที่ไม่มีเหตุผล Banyak orang berpikir mujizat itu untuk orang-orang yang tidak belajar, yang tidak ada reason. ผมเป็นคนมีเหตุผล Saya orangnya sangat ผม logika. เรียนมา 20-30 ปี Saya belajar 20-30 tahun. ผมรู้ว่านี่คือพระเจ้า Saya tahu ini sungguh-sungguh และ Tuhan เป็นไปได้ dan pasti terjadi. เอเมนไหมครับพี่น้อง Amin, saudara. พี่น้องถ้าท่านเชื่อพระเจ้าท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทุกๆวันครับพี่น้อง Saudara, kalau saudara percaya kepada Tuhan, maka saudara akan melihat แล้ว mujizat ตื่ Tuhan น itu เต้นส setiap มาชิก hari. ของผมตื่นเต้นเมื่อเห็นการอัศจรรย์ในโบสถ์ Kita semuanya excited ketika melihat เห mujizat มือนกับ terjadi ผม di gereja. ผมบอกเรามีเงิน2 ล้านแต่เราซื้อที่16 ล้าน Seperti saya katakan tadi hanya punya uang 2 juta tetapi bisa beli tanah 16 ตอนที่เรา juta. จะสร้างอาคารโบสถ์ Dan saat kita akan bangun bangunan ส gereja, ถาปนิกออกแบบมาราคา8 ล้าน arsitek kasih desain harganya 8 juta. ไม่มีแอร์ Gak ada AC. เรามีเงินเท่าไหร่ Kita punya uang berapa? ติดลบ 200,000 Minus 200 ribu. ติดลบ 200,000 Minus 200 ribu. ในที่สุดเราสร้างได้ Tetapi akhirnya ผม bisa งงเหมือนกัน dibangun. สร้างได้ยังไง Saya juga bingung kenapa bisa แล้ว dibangun. จาก8 ล้านเราทำเหลือแค่6 ล้าน Dari 8 juta kita potong tinggal 6 มี juta แอร์ด้วย plus AC. พี่น้อง
สมาชิกเห็นแล้วตื่นเต้นว่าพระเจ้าช่วยเหลือคริสตจักร Jemaat lihat maka mereka berdebar-debar karena Tuhan menolong. ข้าพเจ้าไม่ได้ช่วยเหลือคริสตจักรอย่างเดียวแต่พระเจ้าช่วยเหลือพวกเราในครอบครัวทุกคนด้วย Saudara, Tuhan tidak hanya memberkati gereja, tetapi Tuhan akan memberkati masing-masing keluarga dan พี่น้อง setiap เชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าพี่น้องครับ Di sini percaya seperti itu. ถ้าท่านเชื่อ Kalau saudara percaya, ท่านก็จะได้ saudara juga akan menerima เพราะความคิดเปลี่ยน karena pola pikir yang แต่ berubah. ถ้าท่านไม่เชื่อ Tetapi kalau saudara tidak percaya, sorry เสียใจ sorry, ท่านก็จะไม่ได้ saudara tidak ขึ้น mendapati อยู่กับว่า apa-apa. เปลี่ยนความคิดหรือเปล่าพี่น้อง Tergantung pola pandang แส kita วงหาพระเจ้า mencari Tuhan. เมื่อเราเจอปัญหา Saat kita ketemu masalah, ตอบสนองด้วยความเชื่อ kita harus meresponi dengan ใช้ความ iman, คิดถูกต้องแบบพระเจ้า dengan pola pikir yang benar secara พี่ Tuhan. น้องบางครั้งเราอาจจะทุกข์ใจ Kadang-kadang kita khawatir, กระวนกระวาย kadang-kadang kita takut. ทำไมเราถูกกดดันแบบนี้ Kenapa kok kita merasa tertekan seperti ini? พี่น้องที่รักครับ Saudara, นั่นเป็นน้ำอะไรพระเจ้าหรือเปล่า apakah itu kehendak พ Tuhan? ระเจ้าถือว่าเรามีค่ามาก Tuhan sangat menghargai kita. มีค่าขนาดไหนครับ Seberapa berharga kita มี di mata ค่าข Tuhan? นาดเท่าราคาเท่ากับพระเยซู Seharga nyawa Tuhan Yesus. เพราะว่าพระเจ้าให้พระเยซูมาตายแทนเราใช่ไหม Karena Tuhan telah kirimkan Tuhan Yesus untuk mati untuk เพราะฉะนั้น kita. ราคาเราสูงหรือเปล่า Maka sebegitu berharganya kita, saudara. พี่น้องนี่คือความคิดของแผ่นดินสวรรค์ Inilah pola pandang, pola pikir surga. ให้การอัศจรรย์ส่งผลต่อเรา Biar mujizat itu memberikan dampak kepada เปลี่ยน kita. แปลงความคิดของเรา Mengubah pola pikir เป kita. ลี่ยนพฤติกรรมของเรา Mengubah perilaku kita. สิ่งที่สำคัญคือ Dan yang paling penting, เราต้องยอมพระเจ้า kita harus berserah kepada พี่น้องท่าน Tuhan. ยอมพระเจ้าไหม Saudara, apakah saudara berserah? พี่น้องผมอยากจะถามว่า Saya ingin bertanya, อะไรคือปัญหาของท่านครับในเวลานี้ apa yang menjadi masalah saudara saat อย่า ini? จบที่ปัญหาของท่าน Jangan berhenti hanya pada masalah แต่เราต้อง saja. มองทะลุปัญหานั้นไปหาพระเจ้า Tetapi kita harus terobos masalah itu sampai kepada ให้เราคิด Tuhan. แบบนี้ Kita berpikir seperti พระ ini. เจ้าคิดอย่างไรกับปัญหาของท่าน Bagaimana Tuhan memandang masalah ini? พระคัมภีร์ว่าอย่างไรเกี่ยวกับปัญหานั้น Apa yang firman Tuhan berkata kepada masalah โอเค ini? พี่น้องเมื่อมีปัญหาท่านทำอย่างไร Saudara, saat saudara mengalami masalah, apa yang saudara การ lakukan? คิดสักแป๊บเดียวสิครับเมื่อท่านมีปัญหาการเงิน Coba kita renungkan sejenak. Kalau kita punya masalah keuangan, ลูกจะไปเรียนต่อไม่รู้เรียนที่ไหน anak sedang mau lanjut kuliah, nggak tahu mau kuliah di mana, มีที่เรียนแล้วจะเข้าไปเรียนไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน sudah ada tempat sekolah, sudah ada tempat kuliah, tetapi tidak ada uang untuk membayar เอาเงินมาจากไหน uang sekolah. Dari mana uang itu? เศรษฐกิจมีปัญหาลูกค้าลดลง Ekonomi tidak baik, ininya klien kita menurun. ทำยังไง Bagaimana caranya? ที่เราท่านทำยังไงครับ Bagaimana caranya? คนส่วนใหญ่ทำยังไง Sebagian besar orang akan melakukan apa? หลายครั้งเราเครียด Banyak orang, seringkali kita sendiri juga stres. Kita ngomel. มีประโยชน์อะไร Apa gunanya? เราเครียดเราบ่น Kita stres, kita mengeluh. ดีขึ้นหรือเปล่า Apakah kondisinya lebih baik? กลับมาถามพระเจ้าสิแต่กลับมาดูสิว่าคัมภีร์ว่ายังไง Kenapa kita tidak kembali kepada Tuhan, tidak kembali kepada Tapi firman pokoknya Tuhan? kan, Pino. Apa yang firman Tuhan พี่น้อง katakan? ผมยกพระคัมภีร์ให้เขาดู Saya ใน kasih ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6และข้อ7 firman Tuhan di Filipi 4 ayat ke-6 dan 7. ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ข้อ7ผมจะอ่านนะครับ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใด ๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. และข้อ7ว่าไงครับ Dan ayat ke-7, แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ dan damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus พระคัมภี Yesus. ร์พูดแบบนี้ Firman Tuhan berkata demikian. มันขัดกับความรู้สึกของเรา Itu sangat bertentangan dengan perasaan มัน kita. ขัดแย้งกับวิธีการของเราใช่ไหม Itu sangat bertentangan dengan cara pikir เมื่อ kita. มีปัญ Amin. หา Saat ada masalah, พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราทุกข์ร้อน Tuhan tidak ingin kita khawatir. พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราบ่น Tuhan tidak menyuruh kita untuk พระเจ้า mengeluh, บอกให้เราอธิษฐาน tetapi Tuhan menyuruh kita untuk พี่ berdoa. น้องท่านอธิษฐานหรือเปล่า Apakah saudara sudah ขอ berdoa? พระเจ้าไหม Sudah minta kepada Tuhan belum? วิงวอน Sudah memohon belum? และบ่น Dan mengeluh? หรือเปล่า Apakah begitu? ไม่ใช่ Tidak. และขอบพระคุณ Tetapi berdoa dan ขอบ mengucap พระ syukur. คุณที่มีปัญหา Mengucap syukur untuk นี่คือ masalah สิ่ง yang ที่ Tuhan ท่านต้อง izinkan. ทำพี่น้องที่รัก Inilah yang harus kita lakukan. ผลจะเป็นยังไงครับพี่น้อง Dan apa hasilnya? สันติสุข Damai sejahtera จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเรา akan memelihara hati dan pikiran kita. เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ คนที่เป็นคริสเตียนไม่เครียด
Saudara, maka orang Kristen tidak stres. ท่านไม่มีสิทธิ์เครียด Saudara tidak ada hak untuk stres เพราะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ karena Tuhan kita dahsyat. เอเมนไหมครับ Amin, saudara. พี่น้องเมื่อท่านมีปัญหาการเงินท่านทำยังไง Saat kita mengalami masalah keuangan, apa yang kita lakukan? ทำงานมากขึ้น Bekerja lebih keras, ไม่มาคริสตจักร tidak usah datang ke เพราะเสียเวลา gereja karena buang-buang waktu, ไม่ถวาย10 รถ tidak berikan persepuluhan แล้วบอกกับพระเจ้าบอกว่า dan berkata kepada Tuhan, ไม่มีอะไรกินจะถวายยังทำไม Tuhan tidak ada makan, tidak persepuluhan. พระคัมภีร์สอนยังไงครับพี่น้อง Bagaimana firman Tuhan ถ้า ajarkan เราดูในพระ kita? ธรรมมาราคีบทที่4ข้อ10สิครับ Kalau kita lihat di Maliaki 4 ayat ke-10, เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราจำได้ใช่ไหม ini pasti kita hafal, amin. โอเคพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำทัศน์เต็มขนาดมาไว้ในคลังจงลองดูเราในเรื่องนี้ ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่มาราคีเป็นพระคัมภีร์เดิมบทที่4ข้อ10บทที่4ข้อ10 3นะฮะโอเคโทษทีบทที่3ข้อ10เนี่ย Maliaki 3 ayat ke-10. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku, dan ujilah aku, firman Tuhan semesta alam, apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan. พี่น้องนี่เป็นวิธีการของพระเจ้า Ini adalah cara Tuhan, ไม่ amin. ใช่วิธีการของโลกใช่ไหม Bukan cara dunia. มีปัญหาการเงิน Ada masalah keuangan, ทำยังไงครับ bagaimana caranya? สัตย์ซื่อในการถวายทรัพย์ Setia dalam memberikan persembahan. พี่น้องครับผมอยากจะแบ่งปันพวกเราเรื่องนี้ Saya ingin sedikit bersaksi. คิดจากภารกิจที่ผมดูแลนั้น Gereja Act Church yang saya ในช่วงที่เรากำลังก่อสร้าง layani saat kita sedang membangun, เงินเราไม่พอ uang tidak cukup. แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำคืออะไรบ้าง Tetapi satu hal yang kita lakukan เราถวาย adalah ให้กับที่อื่น kita memberikan persembahan ke tempat เราช่วย lain. เหลือที่อมก๋อย Kita menolong di Om Koi. เราถวายให้เขาเดือนละ 10,000 บาท Kita berikan kepada mereka sebulannya 10.000 baht. ไม่รู้ว่ารายรับเรามีหรือไม่มีเราถวาย Kita tidak tahu berapa income-nya, tetapi kita setia memberi. บางทีสตาฟเราได้เงินช้า Kadang-kadang staff kami dapat uangnya เรามี telat. สตาฟ5 คน Kami punya staff 5 orang. บางครั้งเราจ่ายสตาฟประมาณกลางเดือน Kadang-kadang kita harus memberikan uang kepada staff-staff pelayan kita แต่สตาฟ tengah bulan. ทุกคนเขารู้ว่าเขาพอมี Tetapi para pelayan itu semua tahu bahwa เขายินดี mereka setia. เรายินดี Kita juga เรา rela. ถวาย Kita memberikan persembahan. จริงๆแล้วพระเจ้าอวยพรจากการที่เราสัตย์ซื่อ Dan Tuhan memberkati lewat kesetiaan พระเจ้า kita. เทพระพรลงมา Tuhan curahkan berkatnya. พี่น้องนี่คือวิธีการของพระเจ้า Ini adalah cara Tuhan, เป็นวิธีการที่ไม่ใช่ของโลก bukan cara dunia. เพราะฉะนั้นพี่น้องผมอยากจะหนุนใจว่าเราต้องติดตามพระเจ้า Saya ingin meneguhkan hati saudara, kita terus jalan bersama ขอดู Tuhan. พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งพี่น้อง Satu ayat lagi. สดุดีบทที่34ข้อ Mazmur 34. 10เราดูคนที่มีปัญหาการเงินดูข้อนี้ Kalau orang yang sedang memiliki masalah keuangan, kita lihat ayat ini. Mazmur 34 ayat ke-10. เราสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่บรรดาผู้ที่แสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใด Mazmur 34 ayat ke-10. Singa-singa muda merana kelaparan, tetapi orang-orang yang mencari Tuhan tidak kekurangan sesuatu pun yang baik. ๆเอเมนไหมครับพี่น้อง Amin, saudara. พระคัมภีร์บอกว่าไงผู้ที่แสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใด Firman Tuhan berkata, orang-orang yang mencari Tuhan tidak kekurangan sesuatu pun yang baik. ๆพระเจ้าไม่ได้บอกคนที่ขยันไม่ขาดของดีใด Tuhan tidak berkata orang rajin yang tidak akan kekurangan apapun. ๆแต่บอกว่าแสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใด Tetapi orang-orang yang mencari Tuhan yang tidak akan ๆพี่น้องท่านแสวงหาพระเจ้าหรือเปล่า Saudara, apakah saudara mencari ท่าน Tuhan? ท่านแสวงหาพระเจ้า Kalau saudara mencari ท่าน Tuhan, จะไม่ขาดของดีใด Tuhan, saudara tidak akan kekurangan ๆ sesuatu เมื่อ pun เรา yang ต้อง baik. การความสำเร็จ Saat kita memerlukan keberhasilan, เราอยากได้งานดี kita ingin mendapatkan pekerjaan yang baik. ๆเราทำงานยังไงครับเราทำยังไงครับ Bagaimana caranya? เราไม่สนใจพระเจ้า Tidak peduli Tuhan. วิ่งหางาน Cari pekerjaan, ยุ่งกับตัวเอง sibuk dengan diri ไป sendiri, สังสรรค์กับเพื่อน mencari teman-teman ๆเพื่อจะมีช่องทางหารายได้ supaya cari channel-channel yang ada. แต่พระคัมภีร์บอกว่าไง Tetapi apa yang firman Tuhan เราดู katakan? อีกข้อหนึ่งสิครับ Satu firman Tuhan ย lagi. อห์นบทที่15ข้อ Yohanes 15 ayat ke-5. 5ยอห์นบทที่15ข้อ Yohanes 15 ayat ke-5. 5เราเป็นเถาอังุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา
ผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku tinggal di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat ติด apa-apa. ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า Kita harus dekat dengan Tuhan. พระเจ้ามีคำตอบทุกอย่าง Tuhan memberikan semua jawaban bagi kita. ความคิดท่านคิดแบบไหนครับ Terserah, dimulai dari pikiran saudara. แผ่นดินสวรรค์ Kerajaan surga, เฮโรด Herodes, หรือฟาริสี atau Farisi. พี่น้องว่าสำเร็จไม่สำเร็จขึ้นกับตัวท่าน Saudara sukses atau tidaknya tergantung pada diri ท่าน kita. ต้องตอบสนองพระเจ้าเอง Saudara harus meresponi panggilan Tuhan. ฉะนั้นพี่น้องเราจะเริ่มต้นยังไงครับ Lalu bagaimana kita memulai, saudara? ผมหนุนใจนะครับพี่น้อง Saya menumbuhkan kepada saudara, ให้เราใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า mari kita miliki saat teduh วัน kepada นี้ Tuhan. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Mulai sejak saat ini, พี่น้องให้ท่านตั้งใจ saudara kita komitmen. ตั้งใจอธิษฐานทุกวัน Kita komitmen berdoa setiap hari. ไม่ใช่อธิษฐานตอนก่อนกินข้าวนะครับ Bukan doa makan ya saudara, อธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าทุกวัน tetapi doa pribadi setiap hari dengan อ่าน Tuhan. พระคัมภีร์ทุกวัน Baca firman Tuhan setiap อ่านเป็น hari ระบบระเบียบ dan baca secara teratur. เราอ่านถ้าเราไม่เคยทำเลยเริ่มต้น10 นาที Kalau kita belum pernah melakukannya, kita mulai dengan 10 พี่น้อง menit. ตื่นขึ้นมาตอนเช้า Bapak Ibu bangun pada pagi hari, ก่อนทำอะไร sebelum melakukan apa-apa อ yang ธิ ibu ษฐาน lakukan, 10 นาที berdoa 10 menit. อ่านพระคัมภีร์อีก10 นาที Firman Tuhan 10 menit. แล้วถามพระแล้วก็พูดกับพระเจ้า Lalu bicara dengan Tuhan. พี่น้องพระเจ้าพูดกับท่านแน่นอน Pasti Tuhan akan berbicara kepada แต่ saudara. ผมอยากจะบอกนะครับ Dan saya ingin katakan, ไม่ได้ผลทันทีนะครับ tidak langsung instan terjadi. ได้ถามอธิษฐานวันนี้แล้วตอบวันนี้ไม่ใช่นะ Bukan berarti Bapak Ibu doa hari ini terus dijawab langsung hari อันนี้ ini. เป็นประสบการณ์ที่ผมมี Ini dari pengalaman saya. บางครั้งใช้เวลาเป็นอาทิตย์ Kadang-kadang butuh waktu berminggu-minggu บางครั้งใช้เวลาเป็นเดือน atau berbulan-bulan, บางครั้งใช้เวลาเป็นปี bahkan bertahun-tahun. แต่ท่านจะได้รับสิ่งที่ดี Tetapi saudara akan terima yang paling baik. ท้าทายครับพี่น้อง Saya menantang ใช้เวลา saudara, กับพระเจ้า berikan waktu kepada Tuhan. สงบเงียบกับพระเจ้า Saat teduh dengan นิ่งกับ Tuhan, พระเจ้า tenang bersama ติ Tuhan, ดสนิทอยู่กับพระเจ้า erat di dalam hadirat แสวง Tuhan, หาพระเจ้า mencari Tuhan. ผมท้าทายว่า Saya sangat menantang ท่านจะพบกับความสำเร็จ dan saudara akan menerima keberhasilan itu และเป็นความสำเร็จแบบพระเจ้า dan adalah keberhasilan dari Tuhan. ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Mari sama-sama kita berdoa. พี่น้องผมให้พวกเราใช้เวลานี้สงบเงียบกับพระเจ้า Saudara, saya rindu saat ini kita pakai waktu sejenak untuk tenang di dalam hadirat Tuhan. อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว Saya ingin kita semua untuk berdoa secara pribadi kepada Tuhan. คิดถึงปัญหาของเรา Renungkan masalah yang sedang คิด kita ถึงความ hadapi. ต้องการของเรา Coba pikirkan kebutuhan yang sedang kita perlukan. แต่อย่ามองปัญหานั้น Tetapi jangan memandang pada masalah, แต่ให้เรามองพระเจ้า tetapi kita pandang kepada Tuhan. มองพระเจ้าผ่านปัญหานั้น Kita pandang Tuhan lewat masalah yang ทะลุ ada. ปัญหานั้นไปเสีย Menerobos, kita terobos masalah itu. และบอกกับพระเจ้าบอกว่า Dan katakan kepada Tuhan, พระเจ้า Tuhan, ข้าพระองค์ขอเริ่มต้นกับพระองค์ใหม่ aku ingin memulai langkah baru bersamamu. ขอประทานการดลจิตดลใจ Tuhan, Engkau berikanlah bicara kepada hati kami. ให้กับข้าพระองค์ Bicaralah kepada aku ya Tuhan, ในการที่จะติดสนิทอยู่กับพระองค์ agar kami dapat berada dekat dengan Engkau. เปลี่ยนความคิดของข้าพระองค์ Ubahlah ya Tuhan pola pikir kami ให้เป็นความคิดของพระเจ้า untuk memiliki pola pikir seperti Engkau. และทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม Dan kami ya Tuhan mematahkan segala pikiran-pikiran yang berdasarkan logika-logika palsu. ทำลายไปในพระนามของพระเยซู Biarlah itu dipatahkan di dalam nama Tuhan Yesus. และเราขอมอบชีวิตของเรา Dan kami serahkan hidup kami ให้กับพระองค์ kepadamu saja ya Tuhan. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, ขอเสด็จมาด้วยเถิด hadirlah saat ini. เสด็จมาด้วยเถิด Hadirlah saat ini Tuhan. ทำงานในใจของเราทั้งหลาย Lawatlah hati kami, bekerjalah saat สัม ini. ผัสเราด้วยเถิดพระบิดา Sentuh hati kami Tuhan. สัมผัสเราด้วย Sentuh hati kami ya Tuhan. สัมผัสเราด้วย Sentuh hati kami ya แต่ Tuhan. ต้องใจของเรา Sentuh hati kami ya Tuhan. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, ขอพระโลหิตของพระเยซูซึ่งหลั่งไหลมาจากไม้กางเขน biarlah kuasa darahmu yang mengalir dari salibmu ชำระความบาปของเราจนหมดสิ้น basuh ya Tuhan, sucikan kami ya Tuhan, ให้เราเป็นคนใหม่ในพระองค์ agar kami menjadi manusia baru di dalam Engkau. ข้าแต่พระเจ้า Tuhan,
ขอพระวจนะของพระองค์ biarlah firman-Mu ชำระความคิดของเรา murnikan hati kami, ya, sucikan pikiran kami ya Tuhan. เปลี่ยนความคิดของเรา Ubah pikiran kami ให้เป็นแบบพระองค์ untuk seturut dengan Engkau ya ให้ Tuhan, เป็นแบบพระวจนะของพระองค์ untuk sesuai dengan firman-Mu ya Tuhan. ขอบคุณพระองค์ Terima kasih Tuhan, ในพระนามพระเยซูเจ้า di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. อาเมน Amin. อาเมน